BBO aan de grens a bin pasobra e parti comercio mes a traha un rapport y nan a duna e conseho pa BBO hala na frontera, pa diferente motibo. Un di nan, logicamente, cu gobierno sigur ta a ban bisa a tuma decision p'e ta pasobra e ta yuda na e cumplimento di pago, na e compliance, pasobra hopi biaha e control di parti di BBO ta asina dificil cu ora bo hala na frontera ta hacia mas facil y mas controlabel y asina tur hende ta paga nan fair share pa cual locual ta trata BBO, pasobra trobe esey e ta un comerciante no por ta paga, ban bisa sagradamente, manera cu mester ta su BBO y otro no ta paguele, anto e ora su producto cu e otro producto por tin diferencia di prijs djis paso un ta hacié. Entonces bo ta trece e, bo ta yuda na e fair share paso bo ta hal'é aan de grens, e control ta miho. Di dos, e ta yuda cu compliance. Di tres, tambe e ta haci cu na comerciantenan mes a pidi un level playing field. Pakico? Paso si ami, por ehempel, ta cumpra via Amazon y mi kier cumpra un keds, pero en bes mi bay den caya y cumpra un keds, den caya mi ta paga BBO, pero ora mi a cumpr'el via Amazon cu mi ta drent'el Aruba via, por ehempel, e-post mes, mi no ta paga BBO. Den e caso aki, door cu e ta bira aan de grens, mi ta paga BBO no matter con mi cumpra y na unda mi cumpra. Cual pa e comerciante na Aruba e ta trece un level playing field cual ta nan mes a conseha esaki.